Muy buenas tardes, hermanos. Dios nos permite un día más, ¿no? Para poder escuchar la palabra en esta tarde tan hermosa, la cual nos ha dado, ¿no? También un día así muy hermoso. Por eso, constantemente reconocer a Dios es muy importante para nuestras vidas, en nuestros corazones, y de esa manera avanzar confiados en que Jesucristo nos salvó de nuestros pecados. Vamos a alabar al Señor, vamos a cantar del himnario bautista, el himno número 98. Himno 98, Hay una fuente sin igual. Hay una fuente sin igual de sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. El malhechor se convirtió, clavado en una cruz. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús, creyendo en Jesús. Él vio la fuente y se lavó, creyendo en Jesús. Y yo también mi pobre ser allí logré lavar. La gloria de su sin poder me gozo en ensalzar. Me gozo en ensalzar, me gozo en ensalzar. El gloria de su gran poder, me gozo en ensalzar. Eterna fuente carmesí, raudal de puro amor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. El pueblo del Señor, el pueblo del Señor, se lavará por siempre en ti el pueblo del Señor. Sí, hay una fuente sin igual. Es la alabanza 98, ¿no? Hay una fuente sin igual de la sangre de Emanuel, en donde lava cada cual las manchas que hay en él, que se sumerge en él, en donde lava cada cual las manchas que hay en él. Hemos sido lavados con la sangre de Jesucristo. Nuestro corazón es más blanco que la nieve, solamente por Jesucristo, porque Él ofreció su vida por nosotros, nos ha dado la salvación, nos ha dado su amor, nos ha dado su vida misma para que nosotros podamos ser salvos y podamos presentarnos ante Dios. con ese corazón limpio y puro. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 474. Himno 474. Herido, he decidido seguir a Cristo. He decidido seguir a Cristo, he decidido seguir a Cristo, he decidido seguir a Cristo. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. El Rey de Gloria me ha transformado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. La vida vieja ya he dejado. No vuelvo atrás, no vuelvo atrás. En nuestro corazón existen dos peleas, dos luchas, ¿no? Una es del viejo hombre y otra es la guía de Jesucristo. Muy importante, ¿no? Recordar siempre cuál guía podemos seguir. Nuestro viejo hombre siempre nos guía hacia nuestros deseos, a nuestras costumbres, hacia la carne. Al final, ¿cuál es su fin? Solamente la perdición, el alejarnos de su palabra y al final la destrucción de nuestro ser. Pero siguiendo la voz de Jesucristo, siguiendo la voz de su guía misma, aunque a veces parece difícil, ¿no? Pero en realidad, si uno tiene el corazón dispuesto, es muy fácil. Por eso podemos avanzar solamente por Jesucristo, ¿no? Por eso esta alabanza dice, ¿no? He decidido seguir a Cristo. Vamos a seguir alabando, vamos a cantar el himno número 503. Himno 503, Allí no habrá tribulación. En la mansión do Cristo está, allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor que me quebrante el corazón. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Será muy triste estarme aquí, muy lejos, sí, del Salvador, pues morarán ya con él los redimidos por su amor. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Perfecto amor yo encontré en la mansión del Salvador. Perfecta paz allí tendré, mejor que la que gozo hoy. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Entonces sí, yo gozaré de toda la felicidad, y ya con Cristo reinaré por toda la eternidad. Allí no habrá tribulación, ningún pesar, ningún dolor. Y cuando esté morando allá, diré que no hay tribulación. Cuando tenemos a Jesucristo en nuestras vidas, cualquier situación o dificultad o tribulación que venga a nuestro ser, no hay, ¿no? Porque Él calma la tormenta, Él calma la situación, la dificultad. Él nos permite ver con sus ojos, y donde hay problema, Él ve como esperanza, una forma nueva para poder afrontar con mucha felicidad. Así venga cualquier situación, es una forma de poder entrenar el corazón y guiarnos hacia su amor eterno, hacia su felicidad. Siempre es muy necesario el reconocer: Jesucristo es el que está trabajando, Jesucristo es el que me está preparando para un tiempo nuevo. Y en cada momento podemos recibir así la palabra, avanzando solamente creyendo en Él. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 373. Himno 373, Buscad primero. Buscad primero el reino de Dios y su perfecta justicia, y lo demás añadido será. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. No solo de pan el hombre vivirá, sino de toda palabra que sale de la boca de Dios. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Pedid, pedid y se os dará. Buscad y hallaréis. Llamad, llamad y la puerta se abrirá. Aleluya, aleluya. Aleluya, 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 aleluya. Una alabanza, ¿no? Que da mucha esperanza en nuestro corazón. Pedid y se os dará, buscad y hallaréis, llamad y la puerta se abrirá. Este versículo realmente se cumple, ¿no? Es una gran promesa la cual Dios nos permite. También así, a donde vayamos, siempre las puertas se abren, no por la fuerza de hombre, sino por la voluntad de Dios. Vamos a las cárceles, vamos a los colegios, universidades. Dios así permite. También este tiempo, ¿no? Igual nos permite Radio Jerusalén, también podemos compartir el Evangelio mediante Facebook, mediante YouTube. Realmente todas las puertas están abiertas. Y es un tiempo muy hermoso para poder reconocer a Dios y así también compartir con aquellos que necesitan esta palabra, de que necesitan la palabra de la esperanza, que necesitan a Jesús en sus vidas. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno número 409. Himno 409. Oh, qué amigo nos es Cristo. Oh, qué amigo nos es Cristo, Él llevó nuestro dolor y nos manda que llevemos todo a Dios en oración. Vive el hombre desprovisto de paz, gozo y santo amor. Esto es porque no lleva todo a Dios en oración. Vives débil y cargado de cuidados y temor. Y Jesús, refugio eterno, dile a todo en oración. Te desprecian tus amigos, cuéntaselo a Jesús. En sus brazos de amor tierno, paz tendrá tu corazón. Jesucristo es nuestro amigo, de esto prueba nos mostró. Pues sufrió el cruel castigo que el culpable mereció. El castigo de su pueblo, en su muerte él sufrió. Cristo es un amigo eterno, solo en él confío yo. Solo podemos confiar en Jesucristo, porque Él llevó nuestras cargas. Dios puso en Él, ¿no?, nuestros pecados, nuestras enfermedades, toda situación que nos aqueja, puso en Él, y Él lo llevó a la cruz y solucionó de esa manera el problema de nuestros pecados, las enfermedades, toda situación la cual nos arrastra a una vida de mucha desdicha, pero solo por Jesucristo podemos hallar la felicidad y la paz eterna. Sí. Seguimos alabando, vamos a cantar el himno 477. Himno 477. Paz, paz, cuán dulce paz. En el seno de mi alma una quietud se difunde inundando mi ser. Una calma infinita que solo podrán los amados de Dios comprender. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Qué tesoro yo tengo en la paz que me dio y en el fondo del alma de estar, tan segura que nadie quitarla podrá, mientras miro los años pasar. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Sin cesar yo medito en aquella ciudad del autor de la paz he de ver. Y en aquel himno más dulce que habré de cantar, de su paz nada más ha de ser. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Alma triste que en rudo conflicto te ves, sola y débil tu senda al seguir. Haz de Cristo tu amigo, pues fiel siempre es, y su paz tú podrás recibir. Paz, paz, cuán dulce paz es aquella que el Padre me da. Yo le ruego que inunde por siempre mi ser en sus ondas de amor celestial. Hermanos, buenas noches. ¿Cómo están? Muy bien. No, creo que Dios cada momento, ¿no?, nos da la gracia para que nosotros también podamos escuchar la palabra y sobre todo recibir el corazón de Dios, ¿no? Por eso hoy también Dios nos permite, ¿no?, para que podamos escuchar la palabra por medio de Pastor Andrés, quien es el pastor de Bolivia. Entonces, esta hora, para comenzar el culto de esta noche, vamos a invitar al hermano Willy Ríos para que pueda orar para el culto de esta noche. Sí. Oremos, hermanos. Señor Padre, gracias le damos, Señor, en esta noche. Le agradecemos, Señor, por su misericordia. Nosotros podemos estar aquí, Señor. Necesitamos, Señor, de su alimento espiritual, Señor. Por favor, Padre, usted mismo, Señor, transmita su corazón hacia nosotros, Señor, mediante su siervo. Usted mismo, Señor, está trabajando, Señor, en todo lugar. Señor, permita también que los hermanos puedan llegar, Padre, aquí a la iglesia, Señor. Señor, en esta noche queremos pedirle de su gracia, Señor. Por favor, Padre, usted derrame su misericordia con cada uno de nosotros, Señor. Señor, en esta noche también le pedimos, Señor, que todos mis hermanos, mis hermanas, Señor, puedan llegar aquí a la iglesia, Señor. Queremos alabarle juntos, Señor. Queremos también, Señor, glorificar su nombre juntos, Padre. Queremos escuchar su palabra juntos, Padre. Por favor, apresure sus pasos a todos los hermanos, Señor, para que podamos escuchar su palabra. Estoy muy agradecido, Señor, por su siervo, Pastor Andrés, Señor. Usted, mediante él, Señor, nosotros podemos alimentarnos desde la palabra, Señor. Señor, por favor, usted mismo también hablará mediante su boca del pastor, Señor. Estamos muy agradecidos por permitirnos llegar aquí a la iglesia, Señor, por darnos esta misericordia tan grande, Señor. Estamos agradecidos, Señor, porque cada día usted también está trabajando en cada uno de nosotros, Señor. Así, Señor, queremos agradecerle, Padre, esta hora y permita también, Señor, que los invitados, Señor, que lleguen, puedan, Señor, entrar la palabra para que puedan recibir la salvación también, Señor. Gracias, Señor, por todo. Así oramos en el nombre de su Hijo amado, nuestro Señor Jesucristo. Amén. Sí, muchas gracias. Es tiempo de testimonio, ¿no? Cuando recibí la salvación, siempre me sentaba en primer lugar. Hasta ahora, ¿no? Porque me veo que la palabra, alguien está cerca, más rápido llega, así pensaba. Aquí está muy bien, aquí también puede llenar los asientos primero, ¿no? Fácilmente palabra va a escuchar. Sobre todo, va a hacer el favor de que otro hermano, después de todo, entra en todo, un poco complicado es. Sí, hermanos, entonces a esta hora vamos a invitar los hermanos, las hermanas que van a testificar. Vamos a invitar a la hermana Carmen Paredes, quien va a testificar sobre la salvación, cómo recibió la salvación, ¿no? Entonces, cada momento nosotros también, escuchando testimonio, también podemos acordarnos, ¿no?, de cómo recibió la salvación. Sí, hermana, por favor, pase adelante. Buenas noches, pastor. Buenas noches, hermanas. Sí, después de mucho tiempo, Dios me permite, ¿no?, el testimonio. Ay, es un poco, estoy un poco nerviosa. Al principio yo no sabía qué decir, ¿no? Pero haciendo recuerdo cómo yo recibí la salvación, también, ¿no? Hay mucha alegría en mi corazón. Si bien hace tiempo Dios me dio la gracia, ¿no?, por medio de mi hermana, conocer también la misión, ¿no? Conocer el amor de Jesucristo en mi corazón. Durante muchos años también siempre hubo pelea, ¿no?, en mi corazón para de verdad poder entrar al 100% la palabra santa, pura. Ha tenido que ser desechado mi verdadero ser, ¿no? Ha tenido que sufrir quebranto, a veces simples, a veces muy, muy fuertes, ¿no? Esto con relación a las partidas que ha tenido, ¿no?, mi familia. Pero ese tiempo recordando, yo decía, ¿no? Ah, de Dios, Dios, ¿de dónde me has sacado? ¿Por qué tengo tanto reclamo así? Dios me ha permitido la salvación, me ha permitido entender que la sangre de Jesucristo está dentro mío, que por medio de esa sangre también Jesucristo guarda de mí, cuida de mí, de mi familia, así. De pronto, toda esta semana pasaba muchas cosas, ¿no? En mi familia, alrededor de mi familia, alrededor de muchas cosas. Y como surgía reclamo, primeramente surgía reclamo. Decía, ¿por qué Dios se ha olvidado de mí? ¿Por qué Dios me ha permitido esto? Así, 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 ¿no? Conversando con la hermana con la cual trabajo, yo le decía, no, ah, sí, esto pasó así, así, así. Como yo sentía que, ah, ¿qué me va a decir así? Sigue trabajando y punto, así, ¿no? Pero de verdad yo hallo mucha gracia, ¿no? Porque ella me decía, las situaciones con Cristo son mejores llevarlas así. Las situaciones sin Cristo de nada sirven, te van a hacer caer, así me dijo, ¿no? Esa palabra, como fuertemente trabajaba, ¿no?, mi corazón, otra vez levantaba mi corazón, ¿no? Porque estaba muy caída. Quería tomar decisiones muy feas, ¿no? Pero otra vez Dios me guardó, ¿no? Otra vez Dios me hizo entender, ah, Carmen sin Dios no es nada, así. Carmen sin Dios de verdad se cae, de verdad se desmorona, no sirve así. Ah, así, ¿no? Y escuchando también, ¿no?, las horas piadosas, escuchando muchas prédicas así. De toda forma, Dios me hacía recordar, Carmen, ¿de dónde has salido? ¿De dónde? ¿Cómo era antes Carmen así? ¿Por qué no se acuerda de dónde Jesucristo ha salvado a Carmen? ¿Por qué no reconoce Carmen a Dios así? Una palabra que pastor Samuel de Perú decía, ¿no? Dios dio lo bueno, también Dios permitió la situación así. Juntamente con Cristo, más fácil es llevarla otra vez, ¿no? Pero el corazón es tan necio que no puede agarrar esa palabra fácil así. Y nuevamente, ¿no?, escuchando otra prédica, también decía, ¿no? Ah, Jesucristo ha llevado en la cruz todo, todo, todos tus pecados. ¿Por qué tú no entiendes eso? ¿Por qué tú te has alejado de tu primer amor así, no? Ah, otra vez mi corazón se caía. Ah, otra vez, Señor. Otra vez quieres hacerme entender, Dios, ayúdeme así. Llegaba, ¿no? Los días, día tras día llegaba. Y como Dios también, ¿no?, como ustedes saben, me permite ser maestra de niños. Y aún yo me río, ¿no? Porque somos dos maestras. Pero estas dos maestras, Dios también ha levantado. Estas dos maestras, Dios también le ha dado el corazón para seguir con los niños. Y ese corazón no es mío, ¿no? Yo aprendí a reconocer, ah, ese corazón no es de Carmen, es de Dios. Dios le da el corazón, Dios también le permite trabajar, avanzar así. Y como por el coro de niños, también Dios me daba mucha alegría, ¿no? Porque los niños cantan, aún no tienen voz, no tienen afinación, pero ellos cantan con el corazón, ¿no? Y agradezco, ¿no?, a Dios porque me permite ver la obra de Él, ¿no? Yo no soy nada sin Dios. Un tiempo, ¿no?, los siervos me decían, Carmen siempre quiere vivir livianamente, quiere vivir feliz así, sin situación. Pero Dios siempre la pone en situación, ¿por qué? Así, debe aprender a pensar. Dios quiere que lleve la situación con Jesucristo así en su corazón. Más fácil va a llevarla así. Ah, Señor, gracias. Dice otra vez, ¿no? Gracias, Señor, porque me haces reconocer. Cuando estoy así, me haces reconocer que tú tienes que trabajar en mi vida así. Por eso estoy muy agradecida, ¿no? A un principio el coro de los niños, yo decía: "Ah, va a presentar solamente una vez, y con eso yo voy a hacer la invitación a los papás para que se animen, ¿no?, a ser maestro de niños así". Pero como las mamás, ¿no?, viendo a sus niños se agradan y quieren otra vez así, otra vez los niños van a presentar así, ¿no? Y a pensar uno más, ¿no? Algo más para los niños así. Pero pensando algo más para los niños, también Dios mismo me da la oportunidad de alejar mi corazón y mi pensamiento de la situación así. Entonces me hace pensar más, ¿no? Tengo que pensar para los niños, ah, ya llega la semana rápido, ¿no? Ah, tengo que hacer esto, ver esto, ver así, coordinando con la maestra, ¿no? Recientemente me decían, y yo le decía: "Somos dos maestras, pero esas dos maestras tienen que ser fuertes. Esas dos maestras representan como 20 maestros", así. Y amén, así, ¿no? Va a haber maestros este tiempo, va a haber. Si en mi corazón hay maestros, Dios va a dar también esos maestros, está preparando, ¿no? Esos corazones, también yo les invito, ¿no?, a cada uno de ustedes, experimente el corazón del niño. Un niño es muy valioso para Dios. Por medio de un niño, Dios también puede trabajar en la familia, en su familia. Yo lo he visto, lo he experimentado, y Dios me ha hecho ver, ¿no? Me ha hecho dar la gloria a Él, ¿no? No a mí, sino a Él. Eso solo quería testificar el día de hoy. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Nuevamente vamos a escuchar otro testimonio. La hermana Natalie Ancalle va a testificar sobre la vida de creencia, cómo está llevando, ¿no? Vamos a escuchar el testimonio de la hermana Natalie. Sí, pase, por favor. Buenas noches, hermanos. Buenas noches, pastor. Bueno, este tiempo, ¿no?, puedo ver cómo realmente Dios ha estado trabajando mucho conmigo, ¿no? Puedo ver cómo realmente, estando yo en la iglesia, puedo guardar mucho mi corazón, ¿no? Realmente yo como que hace rato quería testificar, ¿no?, cómo Dios trabaja conmigo, cómo está trabajando con mi familia, ¿no? Pero como que nunca había la oportunidad, era como que había un evento, había algo y siempre como que lo posponía, ¿no? Quisiera leer un versículo que es Génesis 28:15. El versículo dice: "He aquí, yo estoy contigo, y te guardaré por donde quiera que fueres, y volveré a traerte a esta tierra, porque no te dejaré hasta que haya hecho lo que te he dicho". A inicios de este año yo podía ver cómo Dios trabajaba conmigo porque yo estaba postulando, ¿no?, para la universidad, ¿no?, para la carrera de ingeniería. A pesar de que como que nunca yo había planeado estudiar eso, ese tiempo había ese prefa y por impulso, por emoción, no sé por qué, no había una razón así concreta, yo entraba al prefacultativo. Mi mamá como que me decía: "¿Segura que quieres hacer esto? Es algo a lo que te vas a dedicar toda tu vida, ¿no? No es algo fácil, no es una decisión así que puedes tomar a lo fácil". Entonces, como que yo bien segura decía: "Sí, quiero". Pero estando ahí en el prefacultativo, dando exámenes, todo, yo podía ver cómo realmente yo confiaba mucho en mí, confiaba mucho en que yo podía, ¿no? Yo en el primer parcial de mate me aplazaba así y veía realmente, ah, cómo es tan difícil, ¿no? También como que esos días como que yo me ponía muy triste, me ponía a llorar, ¿no? Pero escuchando tal vez lo que es la prédica, cómo con otros jóvenes avanzaba lo que es Dios, entonces yo podía como que continuar. Conforme avanzaba en lo que es el prefacultativo, yo podía experimentar mucho lo que era la palabra, ¿no? Y también como que iba mejorando mis notas, como que ya no podía confiar solo en mí, sino se empezaba a confiar en lo que era, cómo Dios trabajaba, ¿no? Cómo Él podía, y no era mi esfuerzo, sino era Él. Pero justo casi en el último examen de química, yo como que me volví a aplazar. Necesitaba una nota mínima, pero yo me volví a aplazar. Entonces, ahí era como que yo me sentía totalmente perdida, ¿no? Porque decía: "No, no voy a entrar". A pesar de que estaba ya a un paso de entrar, no me alcanzaba la nota, ¿no? Pero calculando todo, mi promedio estaba aprobado, pero sí o sí tenías que aprobar las tres materias, ¿no? Entonces ese día yo podía llorar bastante, porque me enteraba justo aquí en la iglesia, porque el día que yo daba el examen era un domingo en la mañana, y en la tarde teníamos ensayo de secundaria, ¿no? Yo estaba acá en la iglesia justo, y veía mis notas. Entonces me ponía a llorar acá en medio del ensayo, como que: "Ay, no he podido". Y también llamaba a mi mamá, ¿no? Como que esos días para el examen, ella me ayudaba bastante a estudiar. Entonces, como ya estábamos a un solo paso, realmente para las dos era un quebrantamiento total, porque solo faltaba una mínima nota para que yo pueda aprobar. Pero ese día justo estaba mi tío Freddy, que era maestro de danza. Entonces me decía: "Tené comunión con pastor". Yo, teniendo comunión con pastor, podía como que tener más esperanza, ¿no? Porque pastor me decía: "Tú solo espera en Dios. Si apruebas, es porque Dios va a permitir. Y si no, es porque algo mejor te tiene preparado", ¿no? Entonces, pasaban los días, todo. Había una posibilidad que era la compensación de nota, de materia. Por medio de otras notas, compensar la nota que te faltaba, ¿no? Entonces, esperando resultados, todo, me salía el promedio de aprobación, ¿no? Pero no estaba la carrera como que la que yo quería. Entonces, ese día me decían que tenía que volver a elegir una de esas opciones. Y volviendo a tener comunión con pastor, pastor me decía: "A pesar de que tú elijas cualquier carrera, con un propósito de, ya sea un propósito del mundo, realmente tú no vas a ser feliz. Tú buscas solo un propósito que sea para la iglesia", ¿no? Este tiempo podía ver cómo Dios permite muchas cosas conmigo, porque yo la carrera que nunca había planeado estudiar, yo estaba estudiando, nunca había estado en mi mente, pero justo Dios permitía como que un camino para que yo pudiera avanzar, ¿no? Y como hoy me animaba a testificar, yo decía qué versículo podía tocar, qué versículo podía tal vez leer. Y recordaba este versículo, ¿no? Que una vez compartió el evangelista, creo, en un ensayo. Era este versículo que decía: "He aquí yo estoy contigo y te guardaré por donde quiera que fueres, y volveré a traerte a esta tierra, porque no te dejaré hasta que haya hecho lo que te he dicho", ¿no? A pesar de que yo a veces como que siempre meto mi esfuerzo, siempre como que pongo lo que, mi sabiduría, mi conocimiento, puedo ver cómo Dios trabaja, ¿no? Como conmigo. Me quebranta, pero de esa manera yo también puedo ver cómo Él también, a través de su evangelio, puede guiarme, ¿no? Este tiempo estaba yo muy agradecida también con la iglesia, porque a través de danza, yo, a pesar de que tengo dificultad en lo que es la carrera, a pesar de que tengo que dar exámenes, a veces llego muy cansada al ensayo, escuchando la palabra, ¿no?, que comparten en el ensayo, yo podía recordar: "Ah, Dios está trabajando conmigo, Dios va a trabajar", ¿no? Podía como que poner una palabra en mi corazón, ya no avanzar por mi esfuerzo, por mi confianza, sino avanzar conforme Dios había dicho, ¿no?, en su evangelio. También estaba muy agradecida con lo que es el seminario por familias, ¿no? Este tiempo, ese seminario por familias realizamos, ¿no?, en mi casa. Mi mamá compartía, ¿no? Y ese, como que a veces da flojera, no sé, nos daba pereza, pero un día como que lo hacíamos y expresábamos todo lo que nos pasaba. A pesar de que vivimos en la misma casa, expresar es muy difícil, ¿no? Para mí, sobre todo, expresar con mis papás, con mi hermano, es muy complicado. Pero realmente veo cómo por la iglesia Dios permite que podamos expresar, podamos conocer nuestros corazones, ¿no? Cada dificultad que ella tiene, o cada dificultad que cada uno tiene y poder apoyarnos, ¿no? Eso podía como que agradecer este tiempo también, ¿no? Pedir oración un poco por lo que es el grupo de danza. Realmente puedo ver que con el grupo de danza yo he crecido bastante en la iglesia, ¿no? Porque he llegado a lugares como que nunca pensé llegar. Y este tiempo podía ver cómo Dios trabaja mucho con el grupo de danza, ¿no? A pesar de que a veces no podemos para una presentación, a pesar de que no somos capaces de realizar algunos pasos, todo, pero Dios trabaja mucho con ellos, ¿no? Porque por medio de ellos yo podía como que entender lo que era el evangelio. Podía como que ya no vivir a mi manera, ya no vivir a mi forma de ser, ¿no? Entonces, también, ¿no? Como les decía, pido oración por eso, porque tenemos muchos objetivos, ¿no? Que es conforme a la iglesia. Realmente nosotros queremos viajar, ¿no? A lo que es Corea del Sur, al concurso, al festival cultural del campamento, ¿no? De Corea. Hay mucha dificultad. También ahora se acerca el campamento mundial, ¿no? Realmente me da mucho, como que, mucha preocupación, ¿no? Pero Dios permite de que podamos avanzar, ¿no? Pedir oración por esto y también por mi corazón, ¿no? Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado los testimonios de las hermanas. Entonces, ahora también, ¿ustedes quieren escuchar canción de los hermanos? Sí, muy importante, ¿no? Escuchar. Entonces, escuchando también puede como relajar sus corazones. Sí, vamos a escuchar canción, vamos a invitar a Canto Esperanza. Ellos van a cantar Feliz el día y Bueno es alabar a Jehová. Sí. Aquí un poco estrecho, es muy chiquito, por eso pase, pase nomás. Creo que genera como los mineros muy, muy grande, ¿no? Sí, sí, pase, hermano, sí. Hola, sí, sí. Hola, sí. Hola. Dos, sí. El amor es sufrido, el amor es benigno, el amor no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no es indecoroso, no busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor, no goza injusticia, mas busca la paz, todo lo sufre, todo lo espera, todo lo cree. El amor es sufrido, el amor es benigno, el amor no tiene envidia, no es jactancioso, no se envanece, no es indecoroso, no busca lo suyo, no se irrita, no guarda rencor, no goza injusticia, mas goza verdad, todo lo sufre, todo lo cree, todo lo espera. Amén. Gracias por los aplausos, hermanos. Muy buenas noches. De verdad estamos contentos, ¿no?, de poder también participar en esta noche con las alabanzas. A veces a los otros integrantes se les dificulta, ¿no?, diferentes motivos, trabajo y alguna otra situación. Pero estamos aquí presentes. Amén, hermanos. Muy bien, vamos a cantar la siguiente alabanza que titula No, no te abandonará. En la vida hay momentos de sombras tan oscuras, parece que todo se acaba. No encuentras la salida que tú tanto estás buscando, te ves en completa soledad. permanece en completa soledad. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Visto mis momentos de sombras más oscuras han llegado a su final. Cristo, respuesta que tú tanto estás buscando, no siendo soledad. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Aunque padre y madre y hermanos me dejaren, mi Dios con todo me recogerá. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Y si todos mis amigos se fueran de mi lado, Jesús nunca me abandonará. Amén. Muchas gracias. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado canción de Canto Esperanza, ¿no? Creo que yo me acordé, vino Pastor Oxopar, Sune Luz, ¿se acuerdan? Preguntó: "¿Quién quiere ser miembro de Coro Gracia?", dice. Entonces, que suba directo llamó, entonces creo que el hermano Livio subió corriendo, ¿no? ¿Usted se acuerda? Así y cantó, ¿no? Yo creo que así cada momento, ¿no? Nosotros estamos recibiendo y escuchando también la palabra. Y ahora también, como Dios está preparando, ¿no? Para nosotros cada momento. Ahora pueden moverse, no hay problema, pero después de escuchar, cuando entre el pastor, un poco complicado es, por eso pueden llenar estos asientos, ¿no? Que está vacío. Por eso, llenando muy bien, de atrás hacia adelante puede pasar, entonces sería muy bien. Yo creo que así llenando todo, cuando entre el expositor, entonces ya más tranquilo se puede estar, ¿no? Sobre todo la palabra es donde nos puede guiar, también nos puede dar su gracia, ¿no? Entonces vamos a escuchar canción de Coro Alegría. Ellos también van a cantar dos, Señor de amor Señor de Amor y acompañado con violín. Sí, vamos a recibir con un fuerte aplauso. Sí. Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado Coro Nueva Alegría. Ahora también vamos a ver, la Iglesia de Corea ha comprado una universidad. Entonces vamos a ver el video. ¿Está muy bien? Sí, vamos a ver el video. 바람이 불어오는 곳, 그곳으로 가네. 그대의 머릿결 같은 나무 아래로 덜컹이는 기차에 기대어 너에게 편지를 쓴다. 꿈에 보았던 길, 그 길에 서 있네. 설렘과 두려움으로 불안한 행복이지만 우리가 느끼며 바라볼 하늘과 사람들, 힘겨운 날들도 있지만 새로운 꿈들을 위해 바람이 불어오는 곳, Sí, muchas gracias. Así hemos escuchado diferentes canciones, también hemos visto video, ¿no? Ahora es tiempo de escuchar la palabra de Dios. Vamos a invitar al pastor Andrés Lim, quien nos va a compartir la palabra. Sí, gracias. Sí, buenas noches, hermanas, hermanos. Sí, hoy es sábado. Taq walja hermanonakarakï purisninkarak, ukhamas taqin purisnipkakirakiwa. Nayasti jumanakaru Tatitun arup ist'arapxama, qillqat thaqtapxam Génesis, kunatixa jalja 50 t'aqa, 1, 3-kama ullarañäni, ukatsti 12-nit 21-kama. Taqinit katupxta Génesis qillqata. 50. Taqiniwa ullarañäni. Joseasti awkipan jiwat amayaparuwa qhumantasina, ukat jacharakïnwa, jamp'att'arakïnwa. Ukatsti kawkïri qullirinakapax Josear uñjkän ukanakaruwa sarakïna, aka awkixan amayapa suma qullanakampi jawsupxam sasa. Ukatsti ukhamwa uka jiwat amayaruxa lurapxäna. 40 ururakiw qullirinakax tardapxäna uka amaya iwalsamañxa, uka urunakarakiwa chiqpachansa munasinxa mä jiwat amaya embalsamañatakixa. Egiptonkir jaqinakasti 70 ururakiwa israelitan luqtasipxäna. Chasti 12-nit ullarxañäni. Jacobon yuqanakapasti kuntix awkipax maykatayna ukhamarakiwa taqi kunsa phuqhapxarakïna. Canaán uraqiruwa apapxarakïna, Macpela siski uka puturuwa inmanipxarakïna. Ukatsti Abrahaman alatänwa Efrón sata hitita jaqita familiapan sepulturañapataki. Aka uraqisti ukhamaraki uka putusa Mamretxa inti jalsu tuqinkirïnwa. Awkipar imantxasinxa Joseaxa Egiptoruw kutt'anxäna jilanakapampi, khitinakatix jupanakar kumpañkän ukanakchika. Jacobox jiwxatayna jichhasti Joseax jilanakapax chuymanakapaxa sapxänwa, jichhaxa inas Joseaxa uñisiñ qallchistaspa taqi wali juparu lurkayatayna ukanakatsa. Inasa phuqsuschitaspa sasa. Ukatwa khithäna aka sasa, janiraki awkimax jiwkän ukhasti sapxitänwa jumar sañataki achikt'asima. Jilanakaruxa taqi jan walinak lurapkayatayna ukanakatxa perdonapxita sasa. Ukatwa jichhaxa nanakaxa jan wali luratanakatxa perdonapxitaya, nanakaxa awkiman Diosaman sirviña munapxarakta sasa. Ukat iwxwa arunaka apirinaka aka iwxwas Josear churapxam, ukatsti jupan wali jachaña, ukatsti sapxa: Jilanakapax purinipxänwa uraqiru puriniñaka alta sisina. Sapxarakïnwa: Akanakatwa jumaxa esclavomaraktwa sasa. Joseasti sarakïnwa: Jan axsarapxamti, janiwa nayaxa Dios lanti tukiristi. Jumanakaxa nayaruxa jan wali lurañ munapxistaxa. Ukampisa Diosaxa uka jan walja askin tukuyxi, kuntix jichhaxa uñtan uka lurañanaki walja jaqinakana jakañanakwa qhispiyañataki, ukhamax jan axsarapxamti, naya jumanakarusa wawanakamarusa manq'aña churapsipkäma sasa. Ukhamwa Joseaxa jilanakaparuxa chuymachjäna, wali suma arunakampi parlarakïna. Nax sarakiyätpicha ist'añ munayäta, sum ist'äx sasa. Jani nax sum ist'añ puyirkarakiyäta. Pastorax kamspachas kun sañs munitu sasa. Pachpa inas jumanakakipkarakicha. Aka mä ura inas aka na uksar pulpit uksaruki uñch'ukinipxaraktax. Tukuy jan aka arunak janipi chuymaru kiraskarakitix. Yaqhipanak mä ura ist'asasa. Sarxasa, iglesiat mistxasa ukhana. Jiskt'i. Kun pastorax predikt'änx sasa jiskt'asipxaraki. Yaqhipanakax. Akham, akham siw sasa yaqhipanakax. Jan jamakirakiw amtapkiti ukhamaxaya. Yaqhipanakasti janini mäk's amtapkit kun inas yaqha lup'iwinak mantarakchïna. Yaqha cosasnakpi parlaskanipi kuntix aka Tatitun arupichax ullarktan uk jiwasax amuyt'araktan ukanak janipi parlapkarakitix. Ukhamarakiwa aka Tatitun arup ist'asasti, jiwasanaka yatiqañasarakiwa, taqikuna. Kunatix iyawsaña, kunjams jiwasax jaksna ukanaka. Urañasarakiwa Tatitun arupa. Kunas wali, wali importantexa jiwasanakatakixa, iglesiar pursa yatiqañasaw jiwasanakaxa. Jumanaka yatiptat kunati ukxa. Tatitun arup ullaraskasasti. Kunasatix uk ist'i, uka may janiw jupanakax entiendesipkarakit. Kunjämtix Diosax Moisesar parlxaykän jupax Tatitux juparupi irnaqañ munarakïnxa. Ist'askasa jupasti. Jupa pasilak katuqän janiw jupax katuqañ puyrkarakïnti. Moisesasti pueblo uka Israeler khitän ukasti. Jupanakax esclavo ukipxarakïnpi. Ukat Moisesasti uka aru Tatitun arup jupast pasilak katuqpach janipi. Jani nax sum yatkt parlaña. Janiw nax ak lurkiristi. Yaqha jumax thaqt'asim sasall ukhama. Janiw nax puyrkati. Janipi Moisesakïkitix. Aka Tatitun arup ullaraskasasti, jiwasan irnaqañ mun Tatituxa. Mayjapi chukarakixa. Tatitux may parli jiwasanaka mayjrak ist'araktana. Jiwasa janip sum katuqkaraktantixa. Ukhamarakicha uñjaskarakta, jumanakar arxayañ munapxaraksmawa. Kunasatix jumax jutta iglesiarux, kunas jumanakatak walixa, jumanaka yatiqapxañamawa. Kunas jumanaka yatiqapxañamawa. Moisés janip katuqañ munkänti. Jumanaka kuns lurapxañama katuqañataki. Kuns lurapxañama katuqañataki. Chuy, kunti. Moisés kamsansa, janiw yatk nax parlaña. Janiw nax kunajan wal yatkti ni awkixarakta, kunjamraw jupanakarust irpaniristi sasa jupax chach. Ukapi jupan p'iqipankarakïna. Ukhaminas jupax lup'iwaychi, ukat jupax, uk apanukusapi jupax katuqarakispa Tatitun irpäwipa. Ukat Moisesax mä jach'a liderarakïxanpi. Moisesapi uka Israel mark, uka Egiptot apsunirakïnxa. Moisesasti, Moisés tuqirakiwa, Tatituxa manifestasina obranakapampi. Ukhamarakiw jichhaxa parlañäni, kunas chuymasax jiwasan alt'ayañasax. Jiwasax katuqañasawa Tatitun arupa, ukatpi chuymasasa alt'añaparakiwa. Janitix jumax chuymam alt'aykäta ukhaxa, janipi katuqañ puyrkätati Tatitun arupxa. Janiwa Tatitun luräwips uñjkarakïtati. Jumanaka uk entiendepxistaxaya. Jumanaka entiendepxtati. Janiw ch'amäkit, ¿no? Pasilakirakixaya. Pasilakipï, jiwasanakax chuymasakpï alt'añasaxa katuqañataki. Yaqhipanakax janipï chuymap alt'añ munapkarakiti. Inas jichha ist'asipkchi. Ay, jutani, jiwasax chuymas alt'añasaw, uka pensamientonak kuna lup'iwinak apanukuñasaw sasa. Nayax akhamay, akham lurañ munt sasa. Wali ch'amaw sas ukhamaxay yaqhipanakax sapxarak, janiw puyriskiti sas. Janipi jupanakax yatiqapkarakitix ni jupanakaxa practicapkarakis ukat pastiläkit jupanakatakix mäkch'amarakipï. Kunawsatix jiwasax chuym alt'tan ukkhaxa, facilaki jiwasataki sarañasax Tatitun thakipana. Kuna jan walt'äwinakas jutixa, chuymas jiwasapï lurañ munaraktan. Tatitu jiwasar yanapañ munistu, bendiciñ munistu, uk muyattan ukxa. Tatitu trabajañapataki jiwasanakax, jiwasa chuym alt'añasi. Kunatix jiwasan chuymasa, kuntix jiwasax amuytan uk. Aywisasax chuymasa wali qalarakipï, ukat jan puyrktanti katuqaña. Ukatpï aywisasax sufripxarakix, usuntapxaraki, kuna cancerampisa, kunawsati cáncer purin. Q'alpï ukax tukjarakix. Jiwaw, janiw chuymapax may q'alpï tinkurakix. Kuna accidentenaksa, uka estafasipxi. Ukatpï fracasapxarakix. Jaqusiskasa, ukatwa. Taqi kunpasxi, jichhasti, janiw nax walïkti, janiw nax kuns lurañ puyrkti, ukkharakiw jupanakaxa. Ukkhaw chuymap alt'aski, ukkharaki. Janiw nax kun lurañ munt ukax janiw puyrkti. Janiw nax uk lurañ puyrkti. Ukatpï chuymap alt'i, ukatawa katuqaraki. Ukhampi jiwasanakax yatiqañasax, ukaw ist'apxtaxaya. Kunjamas jiwasanakax nayraqat yatiqañasax. Jumanakaxa chuym alt'añasawa. Taqi kuna purin janicha, jiwasa parltan, usunakachi, kuna accidentichi, taqi kuna jan walt'äwinakirakiw purini, jiwasan jakäwisaru. Tatituwa jiwasampi jakañ muni, trabajañ muni, bendiciones churañ muni, pero chuymasa wali qala ukatpï jan facilakïkitix. Kamachis. Ukatpï fracasix, jacharaki, sufripxaraki, ukatsti. Jupax llakisiraki. Taqi aka jan walt'äwinakatpï, ukat jupax humillt'asiraki, humillt'asisasti. Ukkhawa, ukkha amuyasiraki, kunsa amuyax. Janiw nax kunäkti. Nax lurañ muntwa, janiw na puyrkti. Nax kunjämtix lurañ munt ukhamarukaspati. Ukatpï, ukaw nayraqata, uk lurañaxa. Ukham entiendipxtancha. Jumanaka wali problemanïpta ukat kunjäms lurapta jumanaka. Jumanakar purinipxtam janicha. Ukax purinirakixay taqinitakixaya. Yatiqapxtänicha. Jan ukax faltaskich jan ukax. Faltaskiti. Ukhampi fracasapxay, jacharaki. Jaqusisasti. Wastatwa. Uk pasaski. Nayax kuntix lurañ munktxa, kuntix lurañ munktxa, janiw puyriskiti. Ukkhawa humillasiskaraki. Ukkhapi chuymap alt'ayaskaraki. Ukkha ist'aski Tatitun arupxa. Ukatpï Tatitux irparakispa, juparux bendecirakispa, ukapï nayraqatax sara. Payiri kunapachas jan problemapaskati, ukas janpas nayraqatata humillt'asisa. Janiw nayaxa, janiw nax kuns lurañ puyrkti. Kuns luri, jupax humillasiwa. Jupa chuymap alt'ayaraki. Janiw yatkti. Janiw na kuns sum lurkti. Janiw walïkiti kuntix lurkti uka. Nax jan walpï lurtxa sasa kuns. Jupax humillt'asisa. Ukatpï katuqaraki Tatitun arupa. Payiri, mayir, payir, kawkiris, waljamax jumanakatakixa. Payirixaya. Jumanakawa. Payiri pikusa. Wali pasilakiwa. Jan sufrisakiwa. Jumanakaxa, kuns nistapta. Chuym alt'añamawa. Humillt'asiñamawa max. Nayraqatasti, kun sumax experimentañama, kunjams jumanaka pasipkta uka, pasaskasasti, Saran wali chuymas wali qalaraki ukata. Payiristi. Jupasti humillt'asis yuspagarasa. Kunas. Janiw supkänti. Yuspagarasa Tatituru. Nayraqatata qalltasa. Katuqasa. Tatitun arup katuqasa. Ukhawa. Janiw kun supkit ni fracaskisa. Jan ukawa, ukataq kunayman jan walinak pasasa. Ukatpi Tatitu bendicionaparakiw jiwasar churarakstu. Juma kunjams jakañ munta. Na payir munta, a ver. A ver, amparaytapxam khitis payir munapxta. Maynix sufriñ munasipkaktacha, paltaskiwa. Apaqama. Na nayraqat muntsama. Nayriri. Maynir wali qala chuyma. Nawpi ukat humillasiñ munaskta. Yaqhipanakax seminaristan sapxarakitupi. Pastorax janiw sum yatkta sasa. Na anqan muntpi, uka mundun jum nax yatiqañ munt sasa. Ukat fracas, ukat kutjasiñkax sasa. Yaqhipana ukhampi parlapxaraki seminaristanakax. Janiw aka iglesian yatk, taqi kun nar protegipxitu, nax munaraktpi kunjamas anqañ kunsa jupanakax musq'art'añ munapxi. Uka t'aqhisiwañ, uka chiqpacha pachat jani chiqak ukax sas. Ukham fracasaskasa. Ukat kutjaniñ munasipkarak jupanakax. Chiqat jani chiq sas. Ukharakiw jupanakax chiqpachat jani chiqpachas ukaw kutt'aniñ munaskaraki. Jupanakax sapxipi. Uka puyrisispati hermanonaka. Janiw faciläkiti. Janipi faciläkiti. Jichhärmasti parlaraktanwa. Jiwasatix jan uka t'aqhisiñawanak jiwasax katuqsna chiqak Tatitun munasiñap khuyapt'ayasiñap katuqaraksna. Tatitun arup ist'asa. Tatituwa irparakistaspa jiwasanakaru. Ukat jupawa kuntix lurañ munki jiwasamp uk lurarakini. Payirpi. Payirix kunasa. Janiw ukax kuna fracas ni kunsa. Ni llakisiña, ni t'aqhisiña, ni jachaña. Kuna jan walt'äwinaksa, uk janiw. Janipi uk jupanakax katuqapka. Jupanakax humillasisakiwa. Uka katuqapxarakispa, Tatitun arupa. Ukatwa, yaqhipax payirpi munapxi. Yaqhipanakasti, nayraqatäkpin munapxarakix. Taqini. Taqpach nayrirpi munapxi, naya ukhamaraki, kipkarakinax. Ukhamrakpi, wali jan walt'äwinakpi nax pasaraktxa. Na amuyasirakiyätwa, janiw nak lurañ kuns puyrkti sasa. Janiw na kunjamtix munañaxarjam lurañ puyrktix sasa. Ukatpi Tatitur humillt'asiskarakiyät, kunjam problemanak taqi kuna jan walt'äwinakampi. Tatitun arup ist'asa, ist'askasa, uñjañ mayjarakipi. Nayatix kuntix munkt uk lurxaxa, janipi walikit. Jan ukasti Tatitun arup ist'asa, uka irpitu, ukat wali sumarakipi uka. Nax uñjañ puyriraktwa. Mayampi, mayampi, ukharakiwa, antis alt'añaw Tatitun nayraxar. Tatituwa ukham irpaskaraksta. Payir uka Tatitun janiw faciläkarakiti. Jan jumax facil, manakax facilak alt'asmati, ukatpi nayraqat sufrimiento fracasapxi, ukat jachapxi, llakisipxi, ukat ukham wali ch'amapi ukham Yatiqañasax walpi ususirakix. Ukat katuqaskasasti, jan uk pasaskasa, aka tiempon. Kuna fracaso, llakisiñanaka, kuna esta, kunayman uk yatiqas, uka pas, kuna tiempos uk pasanix. P'alja maranakarakipas. Kunti ukkharakiw yatiqas, ukkharakiw katuqañ munaraki Tatitun arupa. Tatitupi trabajarakixa. Wala tiempo pirtirakiw aka payristi facilakirakiwa. Ukham Tatitun munasiñap, khuyapt'asiñap katuqasa, nayraqata humillt'asisa. Tatitun arupaw chiqpachapiniraki, uk katuqañasawa. Ukham jani facilakarakiti, pero Tatitun arup ullaraskasasti, jiwasax yatiqra. San Mateo thaqtapxama, San Mateo qillqata Nuevo Testamenton thaqtapxama. Jaljax 1, t'aqa 18. Jesusan naciwipaxa akhamänwa, María taykapaxa Joseampi casarasiñataki parlatänwa, ukampis janirawa chikapkänti, usur jaqi uñsasin qullan ajayu tuqi. Joseax chachapax aski jaqinwa, janirakiwa jupar Mariaruxa pinq'achañ munkänti, ukatsti jamasat jaytawayxaña munäna. Ukhama lup'iskipansti Tatitun mä angelapawa samka tuqi uñstana, ukatsti sarakinwa: José, Davidan wawapa, jan axsaramti, Mariaruxa warmimaxa katuqam. Naskani uka wawasti qullan ajayutwa juti sas. Casarasiñatak ukax pustuchatänxay, janir casaraskän ukaxa mä uruñch'ukiskasa. Ukat jupa, uka Marianxa, uka usurirakïnpi, kamsis Tatitun arupa. Janira jupanakax juntaskarakïnti. Janira casaraskänti. Uk uñjas María, ukham, juk'amp, juk'amp jiltxa ukatsti. Nayraqat janipi uñsti. Wal inas manq'aschin sas. Juk'amp, juk'amp uñstxi. Kimsa phaxsix, pusi phaxsix uka janipi imantañ puyirxarakiti. Jupax usur jaqixarakipi. Janipi chachapamp khitimpi casarasiñapa kan ukampix janira juntaskarakit. Jupax adulterio lur sas ukham uñtataraki sapänwa. Ukat Joseasti saraki. Jupax, kun jupax lup'iski. José kuns lup'ix, kamsis, a ver. Ukham lup'isipan, lup'iskisansti, Tatitux mä angelapa uñsan, jupax uka Josex ukampi lup'iskän, kamacharakpachasti. 19, José chachapax aski jaqinwa, janirakiwa jupax Mariaruxa p'inqachañ munkänti, ukatsti jamasat jaytanukuñwa amtarakïna. Janir uka uman usuriw sas, kunjamra ukham luraspasti, janiw walikit uka, nar engañitu sas. Narust kamis ukham engañtaspasti sas. Janiw jupax uñjañ munkti sas. Ukat jamasatakpi sarxañ munarakïna. Tijwayxañ munan jupan. Ukat Mariasti, Josex Mariar jaytanukuwayañpi munaxarakïna. Janiw na jumar uñt'xsmat sasa allkham. Ni aruntasxañ, ni jawsasxañan, nada, janiw, janiw sapini. Ukham separasiñ munxäna. Joseasti, ukhampi tijwayxañ munarakïnxa. Mariar kunas pasaspax. María novia pachaxay. Uka Israel markan mä warmi adulterio lur. Como Moisés leypansi, juparux qalamp k'upjaña all ukaxay. María jiwañapän. Jani María. Khitimpi jiwañapanxa, uka wawampacha, uka Jesucristo allqumpacha jiwañapan. Joseasti uk lurañ munana. 20-nsti kamsis t'aqanxa. Ukham lup'iskas kamsisa. Ukham lup'iskasinsti, Tatitu mä angelapaw samka tuq'uñchtisixaya. Na jaytxakiw sasa. Jaytan uka ukampiw jupanar engañitu ukat kamisaraw ukas pasaspasti sasa. Jupax yatiskas kamisarak kunatpi ak lurpach sasa. Jupax ukhampi lup'iskarakïna. Ukham lup'iskasasti Tatitu yanapt'ana. Tatitun angelanakawa: José, juma kuns ukham lup'iskta sasa. Ángela yanapt'ana. Jan jumax llakisimti. Tatitun qullan ajayupa ukaw santow sasa. Tatitu bendiciñ muni. Juman jakäwimana. Uka Marians ukhamaraki. Uk ist'asasti, ukapi Tatitun bendicionapax sasa. Nayan trabajañ mun sasa. Ukat jupax cambiawar, ukham cambiawayana. Ukhamasti, kuns apani, Mariarupi. Kuns lurañ munanxa, jupax jaytanukuñpi munxarakïna. Jupar jaytxan ukat kamachanis. Jupax lup'iskasasti, mayjaxaya. San Mateo, San Lucas uk thaqtañancha. San Lucas qillqat thaqtapxam. Jalja 1. 1, t'aqa 6 phaxsi saraqatarusti Diosan Gabriel angelapax khithaninwa Galileankiri Nazaret sat markaru, María sat mä virgen warmin uñjañataki, jupasti Joseampi casarasiñapataki parlatanwa. Josesti David familiapat jutirinwa. Jilasti María ukham mantasinxa sänwa: Aruntsmaw María, Diosan askipa phuqta, Tatitux jumampiwa, taqi warminaksipansa Diosaxa bendicirakïtamawa sasa. Mariasti angelar uñkatasinxa ukhamarak ukham arunakapax ist'asïna, wal sutjasïna, uka sutjasïna. Ukatsti chuymapansti jiskt'äna, kunats juma artam sasa. Ukat angelaparux sänwa: María, jan axsaramti, juma Diosan nayraqatanki aski khuyapayasiñapampi jikxatasta. Jichhaxa usur jaqiptätawa, ukatsti mä yuqall wawa wawachasïta, juparusti Jesús sasawa sutichäta, jupasti jach'aniwa, ukhamarak alaxpach Diosan wawapaw satarakïniwa. Ukatsti Dios Tatitu juparux reyix utt'ayani nayra Davidar Israel marka wiñay apnaqañapataki, jupan uka marka apnaqañapax janipuni tukuskaniti sasa. Uka Mariax angelarux jiskt'äna: Janirak nayax chachanïktixa, kunjamarak akasti ukham lurasispasti sasa. Angelasti sänwa: Qullan Ajayux jumaruxa jutani, ukatsti alaxpach Diosan ch'amapawa mä qinayjama jumaruxa imantätam. Ukatwa naskan uka wawaxa Diosasti ukhamarakipi kan. Uka ángel Gabriela parlaskarakïn Mariampi. Ukat angelasti aruntas mä aski warmitaw sasa. Qullan Ajayuwa jumaru mä qinayjam muytarakïtam, ukat jumasti usur jaqiptätawa. Tatitun wawapawa. Jumaru bendicïtam jumarux sasa. Ukat Mariasti uk ist'askasasti, uka ángel Gabriel ist'asasti, María kamsisa. Jupasti janiw entiendiñ purirkaraki. Kamisaraki, nax kunats askïtxa sasa. Janiw nax chachaniktsa, kunjamarakinas usuriptiristi sasa. Janiw jupa uk intintiñ puyrkarakint, mayjaxaya. Jupasti. Kamsis. Jumanakax t'aqa 38. Ukat Mariax säna, nayax Tatitun sirwiripätwa, jupaxa arsutaparjam nayampi lurpan sasa. Mariana sarxana jutiya qulluq. Ukatwa angelaxa sarawayxana. Mayjpï, janipï jupax katuqañ puyrkarakïnti. Chuymapasti, jani intintiñ puyrkarakïnti. Jupan kunas utjana. Jupan lup'iwipapi utjarakïna. Kuna amuyupanaka. Mariasti kamsxis qhipatxa, kamsisa. Ukat Mariax sänwa, nayaxa Tatitun sirwiripätwa, jupaxa arsutaparjam nayampix lurpan sasa. Jupax katuqänwa, katuqänwa. Tatitun arupa. Ukham jiwasjam parltan uka. Mayasti sufrimiento. Wali duropi chuymasaxa. Ukhamarakiw, wali orgullosorak ukhama. Kamachis. Walipi jan problemanaka, walt'äwinaka puriniraki. Ukatsti fracasaski, llakisiñ, axsaraña, kuna jan walt'äwikipi, ukat, ukham yatiqaraktan. Mariasti, mayjaxaya, kamsis, jupax, janiw, janiw sas, kamisarakis, janiw nax chachaniktsa, kamisarak ukham usuriptirist sasa jupax sas. Janiw naysti, mä virgen warmisti wawachasispas, mä warmis sapakis wawachaspas, janiw ukax walikit sasa. Uk ist'askasasti, jupasti katuqxarakïnxaya. Katuqit janich katuq jupax. Kunjams katuq jupax. Kunjams jupaxa. Nayraqatan. Janipï walikit ch'amarakisa sas. Kamisarak ukhamaspasti sas. Kunjams jupax. May jupax katuqipï. Tatitu irnaqaraki. Marian. Juparu bendecirakiwa, Tatitun arupjam. Kunjams jupa chuymap alt'ana. Kamsisa. Mariasti sarakiwa. Tatitusti, nayax Tatitun sirwiripätwa. Jupaxa arsutaparjam nayampixa lurpan sasa. Angelampipax parlaskän ukatxa, jupax sarakiwa. Nax mä sirwiripakïtwa. Kunats nax parla. Na inas kamis kamis sirista. Jupax amuyt'änwa. Kuns lurupax. Amuyt'ixaya. Kusa Mateo qillqatanjama, José pachparakipï. Jupax kuns luraña. Jupax tijawayañ munäna. Kamachanisa, tijawayan ukatxa. Jan walipï pasarakispax. Janiw walt'äwiwa. Kunatixa, Tatitu kuntix lurañ munki uka, Josearu uka. Josesi, kamachansa jupaxa, jupax lup'iwayi. Chiqaspati, jupax wal amuykipt'arakïna. Ukapï, ikiskich khitisa? Ukham, ukham, ikiski. Taqi, ukham jupanakax piensasipkaraki. Iglesiar puriskasti ukpï jumanaka yatiqapxañamaxa. Chama parlaskaraktana. Chuyma alt'añasa. Janipï pasiläkarakitix sap uka yaqhipax experimentapxaraki. Fracasi. Jachi. Taqi jan alt'awin. Ukapï amuyasi. Uka humillasiski. Uka ist'aski. Tatitun arupa. Kamsañs munapta jumanakara. Jan jumanakax ukham lur. Chuyma alt'arakis. Jumanakasti Tatitun munasiñapikata. Josejama. Tijawañ munix. Kunas pasaspa. Uk. Kunjams jupax maysar apan uk. Jupax amuyaskas. Wal lup'iskas. Tatitun qullanakay jupa yanaparaki. Jan jumax José llakisimti sas. Chuyma p'alt'asasti, jupax katuqarakïnwa, Mariar apanirakïnwa. Ukatpi Tatitux bendicirakïn jupanakaru. Kipkarakiwa. Uka San Lucas qillqatan pachparakipi ángel Gabriel. María parlix. María, wal jan waljama, janiw walkit sas. Kamisaraw ukhamaspas, janiw nax chachanik, kamisaraw ukham wawanïrist sas jupax. Jiwasaw ukham wali tururakipi, akham lurañ munta sas. Aka jakaw ukhampi sarnaqañ munta sas. Mariasti parlaskas. Kamsis. Kamsis nayaxa mä sirwirikïtwa sixa. Mä sirwiripätwa Tatituna. Jupax sarakiwa, nayaxa, nax jupan Tatitun sirwiripäkïtwa. Janiw nayar, janiw nax kuns lurañ purirkt. Janiw kunakts. Max sirwirikïtwa sas. Mä esclavojam sas. Ist'asasti, katuqrakiwa. Kunas nax rechazasta. Khitis nar parlxaskit. Tatitun angelapaw nar parlxayaskitu. Nayax juk'amp suma pachatti. Janiwa, jupax amuyasina. Ukatsti, kuns lurasktxa sas. Kunats nax Tatitump chukaska, kunats nax rechazaskaktxa, kunats nayax uka kun, nax walit akanak sas katxästxa. Jupasti, kunjams jupax phuqhana. Nax mä sirwiripäkïtwa sas. Janiw nax kuns yatkti, janiw kun wal lurkti, kunats nax Tatitun aruparusti takxatiriststi. Tatituwa juk'ampi ch'amani. Nayampix luraspan, kunjamtix Tatitu munki arupar ukhama phuqaspan sas. Ukat Mariar katuntat. Mä jach'a sirva María tuqiwa, Jesucristorakiw yurin. Ukat Jesusasti taqi aka mundoruwa qhispiyaraki. Uka Mariasti, paxñi, kunatix Tatitun bendicionapiritiñipini, paxa kamisarak sas. Kunjamtixa amuyt'asaxa, nax khitirakïtsti sas, juk'a tiemponakpi. Nax mä sirwirikistxaya, kunrap lurasti, phuqhaspan kunjamtix Tatitu arski ukhamaru sas. Tatitux ch'amaniw, na p'iq kuna lup'iwimpsa, inas jan walïkchispati. Pero Tatituwa ch'amani, luraspan kunjamtix arski Tatitu ukhamaru sas. Tatitu ukat trabajirakini. Isaías qillqat thaqtapxama. 55. T'aqa nayan amtanakaxasti janiwa jumanakan amtamanakjamäkiti, luräwinakaxas janirakiw jumanakan luräwimanakjamäkiti. Tatitu ukhama arsu. Jumanaka inas kunjamti lurki ukham. Nakham lurä, wali surarakisä sas. Jumax inas amuychisma, aka jumax amuykta ukaxa, Tatitjamapicha. Walikiw jumax phuqhataw sit, phuqhasiniw siti, wali kusapiniw sasa. Pachpapachati jumanakjanjama, janiw ukhamäkiti. Kamsis Tatitun arupax. Nan amuyxast janiw jumanakan amuyumäkiti. Ni thakisa, ni kunasa, pachpäkiti. Ukhamaraki. Kuntix jumax amuykta pachpati? Jumax, a ver, amuyt'amcha. Sapa mayniw amuyuski. Jupax akham luraxsa, negociopan. Familiapjam, taqi kun jupax. Akhamaspas. Aka fulano akhamaw, aka mayniri ukhamarak sapa mayni. Kunti uñjkixa, ukpi. Tatitun arupa kamsisa. Jiwasampi igualapachati. Janiw pachpakiti. Kamsañch muni. Janiw pachpakiti. Janiw pachpakaspati. Tatitun juk'ampi jach'awa. Tatitun thakipasti juk'ampi jach'a. Na wawanirakitpi. 13 adolescentexaraki wawaxax. Kunasuwa, kunasupa. Manq'asiña, ikiña, ukhamakixaya. Wawanaka ukhamarakiti. Janit wawanakaru gustki. Manq'asiña, ukham ikiña, ukham, ukhamakaya. Sapüruya ikiski. Awkipasti uk uñjasa. Mar jiltarakinipi. Ukham. Sapakipi sarnaqarakini jichhasti. Na, o, jampis, na yanapt'añ puirti, kunti anisitki uka. Mä urusti, jupax. Sapak sarnaqañaparaki, ikiski, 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 ukasti. Kunjams jupax janipi walikaraki, na ukham awkiskasa nax amuyarakta. Kuns lurañax. Sartam, chixaya, sartam. Ukhamtix jakaskakit, janiw walt'kätat sas. Sartam, alwat sartañama. Sisaxay, sixa. Sartam. Niw asixaya. Walkut parlasani ist'askiti. Pasti. Pay yatiqañapawa, wali alwat sartaña, jupax suma jakañapataki. Ukhamapi awkin tiempox. Ukham parlxayaskasa, kamachas, awkiskasa, kamachasmas jan ist'askaspa ukax. Kamachtansa. Juk'amp jach'atxa. Wali jach'atpi art'axraktxa. Diciendo, ist'pacha. Na, aka kuna kamachis. Ukhampi apaqtan janicha. Kamsis. Kulirasi. Pä kunsa amuyix. Ikiñ munix. Kunats juma akham luristas. Janiw jupaxa, pachpakitix amuyupanakax, awkimpi yuqampix. Mä sum irpnaqañamaw. Wa, jan kun lurañ purirkata, niw kuns purirkätat sas. Ukhama kamsna. Nax jupar arnaqasanxa sartam sas. Kuns jupa amuy. Wali suma, wali suma. Jupax wali sum yatichaskitu allukhamsi, janiw jupax ukham pinskitix. Jupax kuns amuyix. Janiw wali kunats, kunats narakar tuqitu sas. Nax sum jakañ munt kunats, kunats nara qhurum parlxayit sas. Pachparakiw. Kunjamas pachpa jiwasanaka. Tati, jani pachpakaspa. Nay, na awkiskas. Janipi mä chuymanikïkispati. Mayni awkix amuyarakipi nayraqatar. Nayraqatar kunjams pachpaki chuymanispax. Ukarat, uka amuyaraktan. Aka walikiwa, ni uka walikiti. Ukhamaxaya. Ukhamaki katuqaspa kusaspaxaya, ukhama. Aywisax janip katuqtan, ukat may jakaraktan. Ukatpi sufrtan, Tatitusa ukhamarakipi. Mä amuy, akham, akham amuyaskta. Janiw Tatitump pachpäkiti. Tatituxa juk'amp nayraqatara. Jumar bendiciñataki, taqi kun suma churañataki, katuqapxañamataki, Tatitun pensamientopa. Janipi chuymam alt'añamaw. Yaqhipanakasti wali dururakiw. Wali chuympa amstankarakiw. Jan munkiti. Ukatpi yatiqasi. Kuns jupanaka experimentaraki. Usutampi. Yaqhipanakasti divorciopxasi. Yaqhipanakasti fracasapxaraki. Kunista. Taqi kunapi puriraki. Kunats kunakapas. Ukanak jan irpaski ukas kamsis. José Mariampi kamachis. Amuyt'iwa, amuyt'iwa. Nak khititsa. Kunats nax mä sumatsas. Nax equivocasiraktwa. Janiw walikti. Nax sumat akat wali kusatsas. Nax sum apnaqasas janipi ukhamam amuyapkañpatix. Wali sumapi. Inas fracasaristas. Janiw walikaspatsas. Kuns lurax. Antisa, Tatitu ch'amani. Tatitu arsu, uk jupaw irpitan suma, ukhampi alt'añasa chuymas. Ukhaw katuqañani, Tatitun arupa, Tatituw irpirakistani. Ukhama kusax, kun walixaya? Jumanakasti, kawkiris munapxta, chuymamana. Kawkiris walix, suma jakañ munapta. Pay, taqini pay. Ukatakisti, manakan necesitapxaraktawa, humillt'asipxañamawa. Amuyt'asiña. Ukatsti, Josejama. Juparuxa, naynas equivocaschi, janiw walikiti. Walikaspatsas. Ukhampi Tatitux amuyarakpachati, ukham amuyaskasa. Marías. Kunatsa akham nuwas Tatitump nuwasiskts. Nax juk'amp jilïripachati, sumapachati. Kunats nax uk taqi kun jan ist'ipachat Tatitun arup, nak khititsa. Wal kutiw nax fracasta. Janiw walikiti. Janiw kunakts. Nax mä sirviripakitwas. Kunjamati arsutamarjam phuqhaspan sas. Ukhampi jupax humillt'asini, ukat katuqarakini, ukham jumanakar walikit ukaxa. Walikusaxya. Ukham jiwasax yatiqañasarakiwa. Uk yatiqasasti, pastor. Kunra parlaskpacha. Wali importanterakiwa aka, uk mä ask'itatsa. Uka San Mateo qillqatam, Josíasti. Jupar nimuñas, jupax apanukusapan, kunasapan resultado. Mayjäsapanxaya. Ukat janirti jaskit uka mä k'it juma chuymap alt'i ukatsti, katuqarakiwa, Tatitun arupa. Juk'ampi wali jach'a bendicionarakiw jupanakar purirakïna. Mariampi ukhamaraki. Uka Génesis qillqatxay ullartana. Jiwxawisixaya. Uki Joseax gobernadorarakïnpi Egipto markana. Joseasti uka gobernadorata jupa apnaqarakïna, jupara ordenarakïna, qhispiyaraki taqpach pueblor. Ukatpi ukham sum ordenasxaraki. Uka 7 mara manq'at inas t'aqsiñ utjarakchïna, pero Joseaw q'al ordenasirakïna. Kawkhansa uka Canaán familiapäjaki, uka jilapachi, awkipach, taq ukanak jupax apanipxarakïnwa, kawkharus apanix Egiptorupi, Canaanansti jani manq'a utjkänti. Ukat apanipxäna Egiptoru. Ukat apaniskasasti, ukat regalarakïna. Uka Joseniski uksar wali sumaraki. Uka Josean uka taqpach familia jakañapataki. Uka 70-rakimpi familia. Waljanirakipi. 70-rakimpi. Ukan jakaskasasti Tatitun munasiñapata, uka coordinadorat jupa Josexa, uka atendirañ puyrirakïn, jupax alimentañ puyrirakïnpi. Taqpach ukar puripxarakïn uksaru. Wali ch'amaw sasa. Uka tiempasti Josean familiapasti ukat jakañ puyrirakïnwa. Suma walja manq'añani. Tatitur yuspagarasa. Jichhürusti ullararaktanwa. Wa Génesis qillqatana, 50, Jacob tatapasti jiwxarakïtayna. Jiwxasasti, uka testamentopax, testamento churarakïna. Wawanak ist'apxitay, 12chixay. Nax yuqchixay. Janiw na aka uraqiru Egiptor imapxkätat jan ukwasti. Kunan achilanaka uksar, uka alatall uksaru sas, ukaru nar imapxität sas. Ukham jupax testamento lurarakïna, ukat jiwx ukhasti. Ukatsti, taqpach familia Joseansti. Kunjamtix awkipax arskän ukhamaruwa, uka uraqi Canaán uksaru apapxarakïna. Jacobon yuqanakapasti kuntix awkipax maykatayna ukhamarurakiwa. Taqi kunsa phuqhapxarakïna. Canaán uraqiruwa apapxarakïna Macpela asiki uska puturu imantañataki, ukasti Abraham alatänwa Hebrón sata itiya jaqita. Familianakapa sepulturanakapati aka uraqinsa ukhamaraki kun, uka putunsa. Awkipar imantasinxa Josex Egiptoru kutt'anxäna jilanakapampi khitinakatix jupamp chiksarkän ukanakamppacha. Tatitun arupansti, pan wawapanakax jamänsa. Uka Canaán uksarum sarapxarakïn, uka imantxasasti, amaysti, kutjanxapxarakïnpi, Egiptor kutjanxarakïna, kutjanxäna. 15-ninsti kamsisa. Jacobo jiwxatayna jichhasti Josean jilanakapax chuymanakapanxa sapxänwa jichhax inas Josex uñistani, qalltini, taqi jan wali juparu lurktan ukata. Kunawsatix awkipan phuntukïkan uka jakaskan awkipax ukaxa, uka Egiptona. Jilapanakasti, Josex jupanakaru manq'ayaskarakïnpi, taqiru manteniskarakïna. Awkipax juntupi jakasipkarakïn. Janiw kuna problemas jupanak tuq utjkani, cha awkipax yuq ukat kunas sartäna. Jakaskäna jiwxi ukhamakipi, ukat kunas jilapanaka Josearux sara kamsapxän Josearux. Kuns parli, kuns parlxi. Kamsisa. Jacobon jiwxatap jichhasti Josean jilanakapaxa, chuymanakapanxa sapxänwa. Jichhax inasa Joseax uñistani. Kunti jiwasa lurktan ukanakata inasa jiwasaru jan wali ñanqhasistaspa sasa. Jupanakax kuns piensapxänxa, awkisa jiwxchixay. Jichhax mä murjamarakiwa. Jupa imarakistana. Joseasti jan jiwasaru ñanqhachiñapatak sas, ukhampi jupanakax kunawsatix jilapanakaxa, jupar jiwayañxay munapchïn Josearux janicha. Ukat, hermano, jilapanakax aljapxarakïna Joseasti. Jilanaka, jani aljapxistati, jan aljasistati sas. Nakar kirasiñ muntwa sas. Jilapanak Joseansti, janiw uk ist'känti, jupanakax aljapxarakïnwa. Ukat Joseax Egiptor purinïna, ukham yatiptax jumanakax. Kunastix Awkip imantxapx ukhatsti, uka thakkutxanjasasti, jupanakaxa amuyapxarakïnwa, lup'ipxarakïnwa, kunas jupanakankan chuymapanakanxa. Kunasti jakaskan awkisaxa, ukaru jiwasarux imaskarakstana. Kunjams jiwas aljtan, ukat jupax as amtasisa uk jiwasanakarux ñanqhachañ munistaspsas. Kunjams, ¿no? Awkisa jakaski ukat janipi kuns kamachañ purkistantix chax jiw qhipansti, jupax jiwasanakarux jan wal luristan sas. José purisasti sapxarakïna. Jupanaka amtasasti, jiwayañ munapxta. Aljapxta. Jupasti, jan wal inas lurapchitaspsas. Ukhamaxaya, jumanak amuyapxtaxaya. Ukatwa khithapxäna ukham sasas, janira awkimax jiwkän ukhasti sapxitanwa, jumar sañataki achikt'asmawa, jilanakamaruxa taqi jan walinakat lurapkatayna ukanakatxa perdonxam sasa. Ukatwa jichhaxa achikt'asipxsma, nanakaxa jan wali luratanakaxatxa perdont'apxitaya. Nanakax awkiman Diosampan sirvirinakapätwa sasa, ukatwa iwxa arunaka apirinakax aka iwxa Josear churapxäna, ukatsti jupax wal jachäna. Kuns jupanaka jilapanaka nayraqat parlixa. Joserux akham sataw sas. Jupax ist'apxi ukhama. Akham sapxäta Joser sas. Khitis uk parlaski. Jilapanaka, Josen jilapanakaxa. Janipi awkipa ukhamäkiti. Chuymapapi uka jilapanakan. Kun sapxätaw sas. Jumasti juchapanakatsa jan jumaxa vengasimti sas. Jichhas jumar ruwat'apxaraksma, kunatix jan walinakäki uka. Jupanakasti janiw nanaka jan wal lurapxta sas juma tuqi. Jumarux ruwat'asipxsmawa, perdont'apxitay. Janiw wali jaqïpkti sas. Kunati juchanakamäki uka. Ukhamax jupanakax Josear mayisipkarakïna. José ist'askasasti, jacharakïnwa. Ukat Joseasti, jacharakïnwa. Kunatix jupanaka parlxayaskän ukhata. Kunats jupax jachpacha. Ax vengasiñ munayarakiyät. Jupanakax perdón mayx. Ay, janiw puyrkti, ukat jachasipki. Ukham jilapanaka arsuski ukatsa. Kunats José jachäna. Joseasti. Nayraqatatwa. Jupanakax chuymap expresarakïnwa. Jilanaka. Jan axsarapxämti, jan llakisipxämti. Jumanakax jan wal lurapxista ukatpï akankarakta. Janiw armxtna ukanak sas. Jumanak aljapxista. Ukatpï jichhax gobernador Egipto markankta sas. Jan llakisipxämti. Juchamanakatsa. Aka chuymaxatsti perdontäxarakiwa. Kunjamatsa qalltana. Uka manq'a t'aqhisiña qalltana. Ukat suma manq'añ paqallq mara, ukat qhipa mara, paqallqusti manq'a t'aqhisiña. Janiw utjarakïnti. Ukatwa, uka Jacob, uka yuqapamp sararakïna, uka Canaán uksat jupanakax alpan sasa. Uka alimentonaka. Uk apayaskasasti, uka gobernador puriraki, uka Egipto tuqinkan ukhar. Josesti janiwa juk'ampi amukiñ puytxanti taqi sirvirinakap nayraqatanxa, ukatwa art'asi taqini aka misthupxam sasa. Ukhamasti janiwa mayni sirviripasa ukanxanti. Kunapachatix Joseax jilanakapax uñtayasxapxäna ukhama. Joseas kamsan jilpanakaru. Joseas, nayax Joseatwa arunakapaxa jakaskiti sasa. Kunats jupanakax jan wali amuyunïnxa, kunasti Egiptor puripki uka alimento alir sarapki ukhasti. Joseax yatiskasawa jilapanakatxa, janipax parl nayax Joseat sas, qalltatpach janipi ukhamiskänti. Amuyaskarakïnwa. Naya kunats jan parlpachatxa, natix siristxa, jupan chuympanakan axsarañaraki utjani. Kunpi jiwasanakax aljaptwa, jakaskiw. Wingasiñ munaraki. Kuntix jan wal lurapki uka. José janiw parlkiti. Na Joseatwa. Joseasti jilaxanakax intintipxañapatak chuymax. Ukham ist'askasa. Jan juma piyañamatak. Kuntix parlasipkänxa, apanirakiwa. Sullkama. Kunastinsa, Benjamín sataxaya. Ukatpi Benjamínaru apanipxarakïna. Ukat Benjamín parlaskasasti, jupax manq' churaskasa kutt'ayxarakïna. Uka Canaán uraqiru, jupa familiapanakaru manq'ayañapataki. Uka sakunakar ucharakïna, mä copa plata uka faraón, uka Joseankan ukpi, uka Benjamín uka sakuparuraki uchäna. Ukat wachat ladronjam jupanakax kutjanirakïna. Joseax taqpach familia apaniñ munäna Egiptoru. Ukat qalltatpachti purinkän ukhaxa jilapanakax. Y uka Egiptoru ukhaxa Joseasti pax sasapan, kamsasapan, nax Joseatwa sasa, jilanaka sasa. Kunas chuymapanakan utjasapana. Ya, axsaraña. Kunats axsarapxasapänxa. Kuntix jan wal lurki uka. Josear jiwayañanchayätanxaya. Jupanakasti amtaskasa. Jiwasaruxa castigstaniw sasa. Jiwasanakar jiwayastaniwa sasa. Ukat Joseax jilapanakaxa iskapxapxasapänxaya. Ukat kutjan sasti. Kutjaniñ munit, janich kutjaniñ munixa. Janipi mayamps kutjanxaspatix. Ni jilapasa, ni awkipasa, janiw purinkaspati Egiptor sasa. Joseax wal amuyt'arakïna. Naki aka Egipton manq'astxa. Jilapasti. Na kunjamsa chuymaxa uñacht'ayirista sasa. Juchapanaka. Juparunaka chuymap uñacht'ayañ munaraki, ukatpi juman sullka jilam apanim sasa. Jupart ukat Benjamín irpanipxäna. Janiw jupax awantañ puyirxarakïnti Joseax chuymapana. Ukatwa, uka jupax jachasaw säna. Nayax Joseat sasa. Nax Joseatwa. Janiw suyt'añ puyirxti. Jumaru Benjamín jutañapan, awkixa jutañaparaki. Taqpach familia. Sobrinoxanakas jutarakispa sasa. Akar jutañapaw sasa. Nayax jupanakar alimentarakiw. Jumanaka janiw kuns lurapkit. Jumanaka manq'asipxa jakapxät. Kusisita jakapxät sasa. Joseasti. Ukpi jupaxa, uka phustin phisqansti, jupax kamsxa, janiw suyañ puyrxanti. Taqpach churin, taq puriniñapkam, nax suyätwa sas. Jan llakisipxamti, jan axsarapxamti. Jumanakax inat asxarapxistaw sas, armam sas. Nax jumanakar perdonxapxsmaw six, ukham sixaya. Joseasti saskakïnwa, jutapxam aksaru, jak'achasinipxam sasa. Jupanakax jak'achasisinxa, ukasti jupax sänwa, nayaxa José jilamätwa, kawkïrirutixa jumanakaxa Egiptor aljanipkayäta uka. Ukhamampisa jan jichhaxa llakisipxamti, janiraki jumanakaxa kulirasipxamti nayar aljatam, ukampis Diosax jumanakat nayrama khithanitu jakañax qhispiyañataki pä mara. Phaxsi mach'añ qalltäna, ukampisa phisqa marapiw faltaski. Ukha maranakasti janipuniw kuna kasta cosechas utjkäniti, yapuchañanakasa ukasa. Ukampisa Diosaxa jumanakar nayar khithanitu uka wawanakama jan jiwayañapataki. Chuymapan Josean kunas, jupax perdonxänti janicha, kuntix jilapanaka lurkän uka. Jupax perdonxarakïnpi, ukatpï saparat parlaskaraki, chuymapan. Uka Génesis qillqatana, kamachisa, jiwxipï awkipaxa. Jupanakax imxasasti, uka uraq Canaán uksar, ukat Egiptor kutjansi uka jilapanakax amuyaskarakïnwa. Joseasti, vengasiniwa sampi sasa. Jiwxi awkisaxa, janiw jupaxa arxatxstaspat sasa. Ukat jiwastix Joser awkisan sutipar parlañän jupax ist'aniw sasa. Jiwasax kunjämtix juparux lurktan ukata, ukham entiendipxasma. Ukatpï kutxanxapxän Egiptor ukaxa. Awkisax, janir jiwkasasti sawayistu. José, jumax perdonxama aka jilamanakaru. Kuna jan walt'aw lurawaytam ukata. Jumax perdonxama sasa. Juchanakaxata. Jan walt'äwinakata. Uk ist'askasasti, uka hermanonaka. Josex jacharakïnwa. Kunat sachi. Kunat sachi. Jupax walja kutirakiwa. Janiw nax jumanakaru jan wal lurapkämati. Jumanakax may sobrinox jilax aka Egipton jakañataki. Jupanakanipï ukat tuqañ munapkarakïnti. Jupanakax yaqha amuyasipkakïnwa. Jupanakax kuntix, Josex jiwasarux vengastaniw sasa. Jupax amtasirakïniwa kuna jan walt'äwinak lurktan ukat. Ukham ist'asasti Josex jachäna. Kunats jumanakax jan entiendiñ puyripta, kunats jan katuqañ munapta. Chuymax jacharakïnwa. Kipkarakiwa. Jesusasti jiwasan qhispiyirisawa. Jumanaka yatiptaxaya Jesucristotxa, Jesucristoxa qhispiyirisawa. Tatitun wawapaw Jesusaxa. Jani juchanïkänti jupax. Jiwasanakaruw qhispiyistu, Jesusaw jiwasan dueñosax. Yattanwa. Janiw arsuñakikit sina jan ukasti, jupax uñjt'ayänwa chuymapa. Chuymapa uñjt'aya. Kunjams jiwasanakar munstu uk. Kunjams qhispiyistan aka 2000 mar ukham qhipas. Nax munsmawa. Nax jumar yanapäma. Ya, Isaías capítulo 53, vamos a ver. Isaías capítulo. Isaías qillqat jaqtapxama, 53 jalja. Payrinsi. Tatitu muni jupan sirwiripax mä machaq alir uñtata jilañapa waña uraqiruraki saphinakapaxa saphintañapa, janiw jupax sumakanti, janirakiwa k'ajkansa. Janiwa munañjamäkanti. Jaqinakax juparuxa jisk'achapxänwa, apanukupxarakïnwa. Tatitu kun saski. Tatitu Jesús jutaniwa aka mundoru. Kuntixa jupax jiwawayaniwa jiwasanakas juchas layku. Katuqarakini, jiwasanakat katuqani. Ukhampisas. Phisqir taqpachan ullarañani. Sumat uñsti. Maya. Ukampis jupax jiwasan Diosasataki sayt'asista laykuwa chhuxriñxatanxa, jiwasan ñanqha luratanakas laykuwa wali t'aqhisiyätanxa. Jupax t'aqhisitapatsti jiwasanakax suma apani qurinak layku qullata uñjasirakïna. Janipiw jupax qhispirikiti, Mesiasakarakiti. Jan ukasti jupax jutiw katuqiw, jupax jawq'ata uñjasiway, crucificata, taqi kun jupax luratarakiwa, jiwasanak nayraxan uñacht'ayarakistupï. Kunjamäkiti chuymapa ukhama. Mayampi ullarañani, taqi jiwasanakax uwijanakar uñtatawa saranuktan. Ch'anqaraktana sapa maynisa pachpa, pachpa takipa sarasa. Ukhampisa Tatitux juparuwa apxaruyi jiwañan ñanqha luratanakapatsa. Ukatpï jupax uñacht'ayäna, parlxayarakïnwa, kamsisa. Ukatsti taqi juchanakasa jiwasar p'amp'achawayxarakiwa. Jumanaka uk iyawsapxtati, uk iyawsapxañama jumanakax. Ukham jilapanakasti walja kut ist'askasawa, janiw jupanakax iyawsapkänti. Jupanakax apanukupxarakïnwa, kipkarakicha, walja yatisipki, jiwasan qhispirisaw Jesucristox, juchanakas layku jiwaraki, jupax jawq'ata uñjasiwayi, jupas crucificataraki uñjasiwayi. Wiñayatakiwa jiwasaru q'umachawayarakistu. Yaqhipanakaw katuqarakiwa, Josean jilapanakjama. Uka chuymanïskasasti kusisit jakañ puripxati janiwa, janipï ukhamäkarakiti. Jan ukaxa, uka Josean jilapanakjama juntüsipki ist'askasa. Josean chuymap ist'askasa, janipï jupanakaxa creyipkarakitix, kipkaraki walja jaqinakacha tiempon Jesucristox jiwawayi, juchanïsktu sasa. Janiw jiwasar perdonawaykistuti. Yaqhipanakax uk rechazaraki jall ukham. Juchararätanwa sasa. Uka José jachkän uk ist'askasawa jupax jacharakïna. Jesucristo jiwaway jupax sarakiwa, jilanaka sasa. Nax jiwtxay, jumar q'umachsmaw, p'amp'achsmaw juchamanakata wiñayataki. Uk ist'añ, uk kunsman. Yuspagarsmaw Tatitu, jumaw q'umachawayista sasa. Nax qhispiyatät santo, justo, tukuyataraki. Jesusax wali kusisiskarakini sasa. Jupaw irpaskarakistani. Jiwasanakampi, bendicionampi. Janipï ukhamäkarakiti. Yaqhipanakaxa, uka tuqit janich katuqix, janiw uka tuqkiti. Ukx apanukurakiw. Tatitun munasiña. Inas, jana juchararät sasa. Jan walt'äwinak luraskäktu sasa, jall ukhampi amuyapxarakix. Jana juchararät sasa. Ukampi juchapanak q'umachasiñ jupa pachpanakaw munarakix. Uka uñchasasti, Jesusasti jacharakipï, jacharaki alaxpachankaska, kamachis, jacharakiw Josejam. Joseasti ch'iwiparakiwa Tatit Jesucriston. Jichha armatsti jumanak katuqapxakima. Josex ukham jupax perdonakïrakïnpï, jupax jilapanakar manq'añ munarakïnwa, aka palacion jakañapatak, wali kusisit jakapxañapataki. Ukat yaqhipanakasti, janiw jupax vencasiniw. Jiwasax jawq'tanwa, jan wal lurtan. Ukham sas. Ukhamarakiw walja jaqinakarak ukham amuyarakixa. Ukax castigata uñjasin sas. ¿Puede entender, hermanos? Esa noche todos. Jumanaka entiendiptaxaya. Jan jumanakax uka Josen jilapanakjamäpkamti. Jan ukasti Tatitun munasiñap katuqapxam. Jiwasax q'umachawayxstu taqi jan walt'äwinaksa. Jumanakasti katuqapxam ukaki. Q'umätwa sasa. Tatitux jakañ muninampi. Jupaw bendecir munaraki, uka tuqis. Ukatpï mayniki Jesusampi, jupapï irparakstani. Mä versículomp ullarañäni. San Mateo, perdón. San Mateo capítulo 16. San Mateo qillqat thaqtapxama. San Mateo capítulo 16. Puede ayudar, ¿no? Sigue sonando, ¿no? Para que no suene, ¿no? Ya, San Mateo capítulo 16, desde 13 voy a leer. Ya viniendo Jesús a la región de Cesarea de Kunapachatix Jesusax Cesarea de Filip satäkisa ukxaru purkän, ukhampachaxa discipulonakaparuxa jiskt'änwa: ¿Khitiw sapxitus jaqinakax naya Jaqin Yuqaparuxa? sasa. Jupanakasti sapxänwa: Mayninakaxa bautisiri Juanan sapxiwa, mayninakasti Eliasan sararaki, yaqhipanakasti Jeremiasaw sararaki, uk sapxarakiwa. Jan ukasti yaqha profetanakax sapxi. Ukapachaw Simón Pedrox si: Jumaxa Cristo Tatituna jakir Diosan Yuqapätawa, sasa. Jesusasti juparux sarakïnwa: Kusisiñätawa jumaxa Simón, Jonasan yuqapa, janiwa khitis jumaruxa yatïktamti, jan ukasti alaxpachankir Awkixaw yatïtam nayasti. Janiwa. Janiriw ukasa Jesusasti pax discipulonakampi parlan. Khitis nar kunaw khitipachaw sasa sapxisa. Mä Juan Bautistawa, Jeremías, Pedro. Pedrox kamsis, Pedrox kamsis. Jumax Tatitun wawapätaw sasa. Jani, jani janchimäkiti. Tatitu jumaru uka chuym churtam sasa. Ukham Pedrorux wal chuymt'an. Narux wal jach'arapt'it sas kusisirakïn jupax. Jumarux sismawa, kamsisa. Taqin ullarañäni. Nayasti saraksmawa, jumaxa Pedrotawa, nayasti aka q'aljarwa iglesia sayt'ayasi. Ukarusti janirakiwa jiwaña munañapasa atipkaniti. Ukhamaxaya, hermanos, Jesusax parlarakïn kamsansa, juma tuqiwa, uk luraxa, iglesiapi. Uka Pedrox kamsañ, kuna kamsañs munix, jupasti qalarakiwa. Uka qala patxaruwa, Jesusax lurani mä jach'a iglesia. Amén, hermanos. Janiwa jaqukiptkaniti, uka iglesia janiwa jaquskanit wiñayas, janiw fracaskanis. Ukat sarakiwa. Kamsis. Nayasti Uka jiwanakasti jani juma kun sayt'añ puyrkaniti sas. Ukhamaraki uka takis, uka Hadesiski. Uka Satanasasti janiw uka ch'amakasa jumar kamachkätamsa, janiw atipkätamti iglesia tuqirux, janiw atipkaspati. Uka iglesia wali importanterakiwa aka arumana, jumanakaru janiwa uka munañanakamaxa katuqapxañmati. Wali jan walt'äwinakpi amuyapxaraktaxa, jakañ munapxarakiw kunjamtix munapki ukhamaruki. Uka punkun janiw atipkätamti sixaya. Janiw ni iglesia tuqix sayt'añ puyrkaniti. Janiw jaquskaniti. Janiw fracaskanisa. Iglesiasti ukhampi Jesusasti sarakina. Uka juma patxaruwa mä iglesia lurarakixa. Janiw uka iglesiax fracaskaniti. Kuna uka janiw khitis atipkaspat iglesiar sasa. Ukapi janiw Satanasax atipkaspati. Churarakimawa Diosana reinopa llawinakapsa, kuntix jumaxa akapachan chinkatkata ukaxa alaxpachan chinkatatakiniwa. Kuntixa jumaxa akapachan jaranukut ukaxa alaxpachan jaranukutarakiniwa sasa. Uma llawpi jupar churarakïna, kunas uka. Kunas ist'arixa, taqi kunxa ist'arixa. Ist'anti ukasti janiwpi kunampis puriskiti. Ukhamarakiwa. Iglesiasti wali importanterakiwa. Jichhawa tiempo Satanás engañara, kunjamsa engañaxa. Chuymasansti, uka, aka jan ukham jakañ munapxiw, janiw, nax salvutan iglesiampiki jakañ munapxi. Nax ist'araktu, nax orañ puriri, nax predikirirki, janiw, janipi conectatäkarakiti, wali jayan jakarakix. Jesusa kamsisa, kawkhans uka iglesiap lurani. Aka qala patxaru utacht'axsi. Janiw khitis atipkaspati. Payritisa lunesinsis qillqat thaqtapxama. Jichhaxa jilatanaka, Tatit Jesucristo jutkani jiwasanakampi tantachasiri uka tuqitxa achikt'asipxsmawa. Kamsa Tatitun jutañapa payiri, Jesucristo jutani. Jak'ankarakipi. Kusi kamsisa. Jiwasax kunjams jupamp jikisiñäni uka. Jiwasanakaxa qhispiyatätan ukat. Tatitun munasiñap katuqasa, juchanakas lawkiw. Uka tuqirakiwa, jiwasaxa katuqañäni. Qhispiyatarakiñäni, suma q'uma, janiwa juchaniktanti. Ukhampi jiwasax katuqtana. Ukham Tatitun jakäwipamp sarnaqaskasaxa, ukatpi jikisiñänixa khitimpi. Jesusampi jikisiñäni. Mana janit ukham cristiano, uka. Juk'amp jan walpi amuyapxaraki. Juk'amp jan waliyakipi qhipi. Janiw purinkanit sas, kunats aka suma jakaskasasa, kamsis Tatitunaru. Qhispiyatapki ukanakasti, janiw jupanakax iyawsapkiti uka Tatitun jutäwipxa. Kunats jiwasax kunjams jaktan Tatituna. Jiwasanakasti Tatitu purinini. Ukham jikisiñäni Tatitumpi. Kunastix mayst'ata jak'ankiwa. Parlarakiwa. Payrinsti. Jan jak'aki amuyt'apxam. Mayin mayjt'ayasipxamti, janiraki uka kasta ajayun arunakampis sustjasipxamti, ni kuna kasta arunak ist'asinsa, ni kuna carta tuqasinsa Tatitu urupa purininiwa. Janax sarapxamti Tatitun. Janiwa chuymasaxa llakisiñañapäkiti. Tatitux purininiwa. Ukatxa sum yatiskasa. Jan kunakipansa sallqayasimti, janiraki uka uruxa purinkipanxa Diosa contra sayt'aña jutañapa, kunapachatixa ñanqha jaqixa uñstanakaniwa, kawkiritixa t'unjañataki juchanakapataki uka. Jiwasanakax jilakamätan, familiätanxaya. Aycha familikamasti jupanakax jan walpi lurasipxix. Ukhamarakiwa. Uka kamsañch munax Tatitu akar purinisasti. Hermanonakampisti qhispiyata. Jiwasax maysa khiti contras sartan. Jiwas pachparu munastana. Jiwas pachparu, janchisaru. Jaktanwa. Jesucristo jiwaway jiwasanak layku, kunjams jaktanxa. Jiwasanakax qhispiyatätana. Tatitun munasiñap yatiskasa. Jiwasax kuns muntan jiwasanak jiwas pachpa sum jakañ muntan. Apanukusa Tatitur maysaru. Contrapi jiwas sayt'araktana. Purinirakiniwa, kunas purinini. Juchan jaqi. Khitis uka juchan jaqix. Nax Diosät sas. Yaqhipanakax yupaychpan sas. Janiti amtasipkta kunapachatixa nayaxa jumanakampïkayät ukkhaxa akxa sapxayasmaxa aka. Jichhaxa jumanakaxa yatipxtawa kunatixa katjasinki janirakiwa urasapaxa purinipkänti uñjasiñataki. Jamasankis uka jan wali luririn amtäwipaxa niyawa qalltasinki. Jichhaxa taypit apaqatakani ukapkixa apaqataki ukapa katjasipxarakini katjasirakixa. Khitis wal jiwasa, jiwas chuymasaru kunjam sartan, jiwasan munañasa kuntix munktan ukhamarukipï sarnaqaraktan, uka kunajan aka munt apnaqix, uka Satanasax. Diosarjam jupax munayasiñpï munarakix, ukham pasaskasasti, uka pachpakipï jupax apnaqañ munarakix, uka juchan jaqjama. Uka sufripan sas aka jaqinakaxa, khitis juparu, kuntix uka jan walinak sayt'ayax ukaru. Kunatix Tatituxa, uka jan walinakaru juparux sayt'ayaraki. Uka jan wali, uka Satanasa, jaqirux engañarakipï, jupatakiw jakayaraki. Wali jan walt'äwinakapï utjaraki, contra Diosarakipï sayt'arakix. Kuntisi, khitis uk suyt'ayi. Ukast apanukutañapataki, thakitasi, khitis uk sayt'ayi. Kuna jan walt'äwis uk khitis sayt'ayi. Khitis uk wayqasi. Iglesiaxaya, ukham parltan ukhama. Uka San Mateos qillqatanjama. Jesusasti lurarakini mä iglesia. Janiw uka iglesiax fracaskaniti. Uka qalapatxan utachataw. Uka Hades, uka jupax janiw atipkaspati. Janiw atipañ puyrkaspati. Akansti, khitis uka jan walt'äw sayt'ayax. Iglesiapi, manaku intintiptaxaya. Khitisa? Iglesiawa. Iglesia tuqiwa ukaxa sayt'aski. Kunawsatix, kuna horaskam sisa. Kuna horaskam sisa. Chikanki uka. Apxani. Kunsa iglesia apxani. Mä jikisiña Tatitumpi alaxpachana. Ukham sixaya. Uka, aka mundota. Uka ratusti. Uka jan walt'äwisti. Q'al phuqantarakiniw. Juk'amp juk'ampiraki taqi kuna walinakapi pasaskarakixa. Iglesia tuqirakiwa. Iglesiat iglesia. Ukhamaraki hermanonaka. Iglesia. Juntukipi iglesiamp sarnaqapxañapanix. Iglesiapi imarakixa. Yaqhipanakasti janipi yatipkarakitix. Jani uñt'apkarakiti Tatitun chuymapa. Ukat jayankaskasa. Janipi compañapkarakitix. Juk'ampirakiwa. Antisa kulirix uka sirunak tuq. Janipi yatkitix. Iglesiasti, sarux cuidarakstux. Uka iglesia, uka tuqirakiwa uka jan walt'äwinaksa, jiwasaxa apanukuraksna, Tatitun arupakiwa, akhakamawa jiwasanakaxa, Tatituruw jak'acht'asiñäni. Tatitu, aka arumasti yuspagarapxsmaw umaru. Josíasti, jupax perdonxän jilapanakarux, kunti jan walurkän ukxa. Jilapanakasti janipi chuymapan ukx katuqapkarakïnti, kunasti awkip jiwxän ukkhaxa amtapxarakïnwa. Awkisax jiwxchixay sas. Josíax jiwasar castigstaniwa, vengasirakiniwa sas. Josías perdont'apxitaya sas. Josíasti ist'asasti jupax jacharakïnwa. Kunats jumanakax jan chuymax katuqapxista. Nax jumarux perdonxapxsmaw taqi kunsa. Nayax jumaru sirviñ munapxaraks uka wawamanakarusa alimentañtañ munarakt sas. Ukatsti, jumanakasti nayamp jakapxarakim, kipka. Walja jaqinakarakiwa, ukhama, iglesiar saraskasa, Tatitur iyawstan sas. Jesucristo jiwasan qhispiyirisax. Kunstix uk jiwi ukasti, taqi kun jiwasar q'umach p'ampachawayxarakstu. Qhispiyatäpxtu, q'uma. Ukhamar Tatit jumampiskasti sum jakapxirista. Juman jak'amana, alaxpach markana. Yaqhip waljanaki uka José, jilapanakjama jan ist'apkiti, jupanakasti maysar apanukusipki. Ukhamaraki, Tatitu, perdont'apxitay sasa. Aka jan walinak perdonapxitay sasa, arnaqasisipkakiwa. Nanakasti apanukupxarakiñäniwa. Uka José jilapjama. Taqi kuna uka aka arunak ist'ki Tatitu. Juman munasiñam katuqapxpanaya. Ukat yuspagarapxsma, akankaskasa Tatitu, jumar, aka hermanonakampi, yuqa, qullan sutiparuwa yuspagarapxsma, Jesucristo, amén. Ay, Dios.